Иза хаа деза шолгӀа. КхозлагӀа: الانتباه لمعرفة الزيادة والنقصان في الأيام. Дей-буйсе дахдаларий, дацдаларна тӀаьхьа ладугӀуш ву хьо я вац хьо? И кхо болх хьоьгахь бу-бац хьажа веза хьо. Балахь, бацахь цхьа хӀума хии хьуна. Хьуна буйла маца хуур ду хьуна аьлча, и кхо болх кхаа хӀуманца соцуш ду хӀора хӀума а. НеӀматаш хьан дагана гуш ду хьуна, нагахь санна хьо ойла еш валахь. Нурул Ӏакъл ар ду-кх вай, хьекъал, тӀаккха оцу хьан хьекъалехь долуш долу нур ду-кх иза. Иза хӀун ду? ТӀаккха маьӀна хьаоьцуш, тергам хьаоьцуш, хьо ойла еш валахь. ШолгӀа: ملازمة التقوى. Делах кхерар хьоьца далахь. Цу юкъе догӀу хьуна тӀаккха ахь ламаз лардар, эцар лардар, хан ларъяр, Дела хьахор лардар, цу юкъе догӀу хьуна. КхозлагӀа: الاعتبار بأهل البلاء. Балехь болуш болу нахех тергам лоцуш вуй теша хьо тӀаккха? Масала, дукха нах, хьо больнице воьдий сагана тӀехь, хьо тӀехваьлла дӀавоьдучу хенахь, хьан гергарчу сагана тӀехь хьо воьдучу хенахь, тӀехваьлла дӀавоьдуш, когаш кегбина, куьйгаш кегдина, лазарш долуш, тӀехь нах лаьтташ, нах боьлхуш, нах го хьуна цигахь. Баланаш бу цаьргахь. Я кхечу агӀор баланаш бу. Бен а дац и. Бала, бала бу-кх, хӀуъа дийцахь а. Балехь болуш болу охӀлунгах тергам оьцуш вуй техьа хьо? Цуьнан маьӀна хӀун ду? Балехь верг хьуна гахь, хьо неӀматехь вуйла гур ду хьуна. Хьо ойла еш валахь, гондахь долуш долчу хӀуманна, неӀматаш гур ду хьуна. Хьо Делах кхоьруш валахь, неӀматаш гур ду хьуна. И кхо хӀума хьоьца далахь, хьо неӀматаш гуш хир ву хьо. НеӀматаш гуш хилча бен хьо Далла хастам балуш вац. Хам тӀаккха бен балуш бац. ШолгӀа элира вай, къинош тӀехь ладогӀар ду аьлла. Сема хилар ду-кх вай хьадостуш, сема хилар. Оцу бӀе макъамаха, оцу бӀе меттигеха хьалхарниг сема хилар ду элира вай. ТӀаккха تعظيم الحق, Дела вазвар ду. Хьо къинош тӀехь ладугӀуш маца хир ву хьуна аьлча, хьо Дела вазвеш валахь, Далла гергахь, Далла гергахь ма доккха ду хӀара, бохуша, тӀаккха Дала аьлларг даздеш хьо валахь. Дала тӀедиллинарг ма доккха ду хӀара, Дала тӀедиллинарг. Дала ма де боху соьга, ма доккха ду-кх хӀара. Я АллахӀ, Дела ма воккха ву-кх хьо, бохуша, Дела воккхавеш хьо валахь. ШозлагӀа, معرفة النفس, дегӀ девзаш хьо валахь. Хьайн дегӀо вочу хӀуманца амру дойла кӀело ярий, масала, цӀеххьана хьуна дагатош долу хӀума, дегӀан дезаш долу хӀуманаш хуьлу уьш дукхах. ТӀаккха хьо хьайн дегӀ девзаш хьо валахь, хьайн дегӀ Ӏехалур ду оцу хӀуманах я Ӏехалур дац. Хьан дегӀ вочу хӀуманна тӀекхевдар долуш ду, тӀекхевдар долуш дац. Оцу хьайн дегӀ девзаш хьо валахь. КхозлагӀа, تصديق الوعيد. Дала ма де бохуш хӀуманаш ду Къуръан чохь, ахь ша ма де аьлларг дахь, ша лазош долу Ӏазап лур ду хьуна аьлла, чӀагӀо а йина. Иза бакъдеш ву хьо я вац? Зина дича, Дала жоьжахати лур ю. Къаркъанаш мийлича, Дала жоьжахати лур ю. Денний, нанний вон хилча, Дала жоьжахати лур ю бохуша, иштта и даккхий къиношна вонца чӀагӀо йина боху ду хьуна аьлча, хьуна жоьжахати лур ю, хьуна Ӏазап лур ду хьуна аьлла, чӀагӀо йина долуш долу хӀума хьо бакъдеш валахь, хьо царах ларвала веза хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Хьо бакъдеш валахь, хьо ларвала веза хьуна, тӀаккха ладогӀа волу хьо, соьгара къа дуьйжи техь, ца дуьйжи техь, соьгара даьлла долу къа доккха ду техь, жима ду техь. ХӀинца аса сайгара даьлла долуш къина хӀун дан деза техь, хӀун тоба дан деза техь, я тоба ца деш Далла гечдеш, пхи ламазан юкъахь гечдолчарах ду техь яра, я дан хӀун ду техь бохуша, тӀаьхьа следствие ара волу тӀаккха. КхозлагӀа дерг, дай-буйсе дахдаларе, дацдаларе сема хилар саг. Цхьаволу саг гиний хьуна, цунна я буьйса яхлуш ца хаьа, я яцлуш ца хаьа. Де мел дахло а ца хаьа цунна. Иштта цхьа ца хилча даьлла, ца ваьлча денна дерг хаьа цунна, кхидӀа цхьа тергам бац цунна. Ламаз хала еш волчунна де мел дацло, мел дахло, буйса мел яхло, мел яцло, Ӏибадаташ волуш волчу сагана хаьа эггара хьалха. Оцу тӀехь сема хилар кхаа хӀуманца цӀанлуш ду хьуна боху. Кхаа хӀуманца. Иза хӀун дара? بسماع العلم بالأحكام. Мегий, ца мегий бохуша, хӀинца вай, масалан, хийла хӀокху чохь а, кхечанхьа а дарсаш ду-кх. ФикъхӀун дарсаш хуьлу-кх, масала, ламаз муха дан деза, марха муха кхаба деза, закат муха дала деза, хьаж муха дан деза, мегаш дерг, ца мегаш дерг, тӀаккха къастош долу хӀуманаш ду уьш. Иза хӀун ду, цуьнан доцца аьлча, Ӏелимнехан мажлисашкахь хьо хилар. Ӏелим наха беш болуш болу хьехамий, Цара луш долуш долчу дарсе хьо вахар. ШолгӀа хӀун дара аьлчи, إجابة دعاوي الحرمة. Делан хьурматаш даздар дара иза. تعظيم حرمات الله. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». ТӀаккха мила валахь Делан билгалонаш езаш волу стаг, иза Делах кхерар ду хьуна аьлла. Цо тоба дар тӀедахьа хьуна боху. Нагахь санна хьо Дала сий дина долуш долу хӀуманна сий деш хьо валахь. КхозлагӀа صحبة الصالحين, дикачу нахаца цхьаьна гулвалар ду боху. Дикачу нахаца хьо гулвалар ду боху. Нагахь санна хьо гулвала ницкъ кхочуш вацахь, التأدب بآدابهم والتخلق بأخلاقهم, церан гӀиллакхашца хьайн гӀиллакхаш нисдар, церан адабашца хьайн адабаш нисдар, оцу тайпана цара хьоьхуш долу хӀумаш хьалацар боху маьӀна ду цунна. Сеснарчо элира, Зандакъарчо элира, Илсхан-Юртарчо элира, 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 элира бохуш долу хӀума, шадерг цунна хьан хьоьхуш долу амру нахьи дарий, хьа а лоцуш, оцу дашца хьо нисвалар, церан гӀиллакхаца нисвалар ду иза. И кхо болх хьоьца хилчи, хӀинца вай бийцина болу белхаш хьуна чохь гуллахь, тӀаккха сема ву-кх хьо. Боккха болх бу, буй? ТӀаккха сема ву-кх хьо. Бацахь гӀопал хилла а ву-кх хьо. ТӀаккха наб кхетта ву-кх хьо. Веза хилла волчу Дала сема хилар лойла вай. Веза хилла волчу Дала Ша везар лойла вай. Веза хилла волчу Дала Ша реза воллучу агӀор Шена Ӏибадат дар лойла вай. Веза хилла волчу Дала Ша реза а волуш ялсамани чу дахар лойла вай.